Nyob zoo peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, zoo siab thiab ua tsaug qhov nej tig los saib peb channel TV 27 tshaj tawm nyob hauv lub nroog Fresno, xeev California tuaj mus rau qhov txhia qhov chaw. Ntawm nej pom no yog peb cov niam tsev Hmoob uas tab tom xeeb tub lossis yog muaj me nyuam rau hauv plab na. Hnub no kuv tau txais tsis yog ntau ntau tsab tab sis yeej yog ob peb tsab xov tooj thiab Facebook tuaj rau kuv tib si. Lawv nug kuv li no, lawv nug kuv hais tias, kuv puas paub tam sim no na, lawv cov tuaj lwm lub teb chaws tuaj es lawv muaj visa tuaj, es lawv ho tuaj li nav hias tuaj thiab, lawv ho tuaj nyob teb chaws no tuaj ua dag ua zog thiab, muaj ob peb hom neeg li no. Es tam sim no es poj niam muaj me nyuam ne yuav ua li cas? Yuav coj rov qab mus yug rau Thaib rau Nplog rau Nyab Laj los yuav cia yug rau Amelikas teb, los yog yuav ua li cas? Rau qhov lawv ntshai qhov hais tias tsis muaj npav ntsuab na, tej tug na tej tug muaj npav ntsuab los muaj lwm yam teeb meem thiab. Es yog hais tias mus tshwm nram hoo maum ne lawv puas ntes no na yom? Es nej cov mloog kuv tham qhov no no ces nej comment tuaj na. Kuv xav mas nws muaj ob peb yam thiab, tiam sis mas kuv mam li muab tham tom qab kuv hnov nej cov comment tas. Leej twg yog cov expert, cov professional uas nej paub txog tej yam zoo li no no ces muab qhia tuaj, muab qhia tuaj, muab comment tuaj rau hauv no es kom peb cov niam tsev Hmoob no lawv thiaj paub hais tias lawv yuav nqa lawv plab me nyuam rov qab mus yug tim Nplog, tim Thaib lossis cia yug rau Amelikas. Raws li peb pom nim no cov ICE ua rau cov Venezuela thiab cov Mexican no ces koj twb txhob hais tus muaj ib plab li no na, koj yug tau los lawm los lawv cia li muab ntes nrog niam nrog txiv cia li muab xa rov qab mus rau lub teb chaws tid tag lawm. Nws zoo ntawd na, peb pom li no thiab. Tiam sis xam lam qhov hais tias yuav yug tim ub tim no zoo dua no mas kuv xav hais tias, lawv yuav ntes los lawv ntes lawv mas kuv tus kheej kuv xav na, tsis yug tim Amelikas teb no, yug rau teb chaws no hoo maum zoo zoo thiab koj thiaj li tsis poob nyiaj mas los. Mus yug nyob rau teb chaws Asia ces yus txom nyem ne koj poob nyiaj ntau ne yom, puas yog? Hais txog qhov niag yug mas yog yug li no na, yeej tau na, kuv xav xwb os. Tiam sis yog nej leej twg paub tej yam zoo tshaj qhov no thiab xav qhia tau cov niam tsev txiv tsev no hais tias, yog koj muaj ib plab me nyuam es koj muaj npav ntsuab es koj ho muaj teeb meem lawm, koj ho muaj work permit tuaj hauj lwm xwb, es koj ho tuaj ncig teb ncig chaw koj nyob dhau kas nuv lawm xwb, es tam sim no koj muaj ib plab me nyuam, koj yuav mus yug rau lub city twg lub zos twg zoo dua, lossis yog yuav rov qab zoo dua no ces nej comment tuaj. Nej comment tuaj kom ntau rau hauv no es kom cov niam tsev no thiab cov txiv tsev no lawv saib peb os, ces kom lawv pom es lawv tau nej cov tswv yim. Yuav kom kuv tus no kuv hais kiag hais tias mus yug rau lub hoo maum no zoo tshaj, mus rau lub zos no zoo tshaj, mus rau lub lav no zoo tshaj thiab koj ua kiag li no zoo tshaj no ces kuv hais tsis tau na, kuv qhia rau nej na. Kuv phom yuav tau taub tseem tsawg lawm, tab sis kuv yuav hais tsis tau, tab sis kuv xav hais tias yog cov tib neeg paub, nej cov professional na, ua hauj lwm nyob hoo maum, ua hauj lwm nyob tom law office, lossis yog cov nim no community activist, nej paub no ces comment tuaj hauv no na, es lawv tos saib peb ntawd na, ua tsaug.